Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Урокан тема ю подлежащини, цӀерхӀоттаман сказуеми юкъахь тире. Вайна евзар ю подлежащини, цӀерхӀоттаман сказуеми юкъахь хӀоттам болуш а, боцуш а, хӀоттам хиларе хьаьжжина доцуш а тире йилларан бакъонаш. Далор ду вай цхьа масалш. Предложенин коьрта меженаш билгал а йохуш. Мало хало ю. Мало подлежащи, хало ю цӀерхӀоттаман сказуеми. Шайхи Арсанукаев поэт ву. Шайхи Арсанукаев подлежащи, поэт ву цӀерхӀоттаман сказуеми. Шозза шиъ диъ ду. Шозза шиъ подлежащи, диъ ду цӀерхӀоттаман сказуеми. Сал барз бу. Сал подлежащи, барз бу цӀерхӀоттаман сказуеми. Ду, ву, бу, ю хӀоттамаш бу. ХӀоттамо подлежащи а, коьрта маьӀна чохь долу сказуеми а вовшаххутту. Нохчийн маттахь цӀерхӀоттаман сказуеми коьртачу декъана шеца хӀоттам болуш, оьрсийн маттахь хӀоттам боцуш хуьлу. Масала, дустур ду вай. Шайхи Арсанукаев поэт ву. Шайхи Арсанукаев есть поэт, иштта олийла дац вай. Шайхи Арсанукаев поэт, оьрсийн маттахь хӀоттам боцуш хуьлу. Нохчийн маттахь сказуеми хӀоттам боцуш ала тарло кицанехь а, цӀеран дакъа терахь дашах хиллехь а, сноскехь дош довзуьйтуш а. Масала, стеган мах цо ша хаддийнарг. Шозза бархӀ 16. Цхьана агӀор керт, вукху агӀор беш. ХӀоттам боцуш алахь, подлежащини, цӀерхӀоттаман сказуеми юкъахь тире юьллу. Нагахь хӀоттам болуш алахь, тире ца юьллу. Масала, яздархо адаман къинхьегаман цхьа дакъа. Яздархо адаман къинхьегаман цхьа дакъа ду. Ду хӀоттам бу. ВорхӀазза пхиъ 35. ВорхӀазза пхиъ 35 ду. Ду хӀоттам бу. Халкъан ницкъ бух боцу шовда. Бакъду, тидаме эца деза цхьа билгалдаккхар. Предложенин подлежащини, сказуемини юккъера хӀоттам дӀабаьккхича, юккъе соцунгӀа, пауза олу. И пауза билгалъяккхархьама, юьллуш ю йозанехь тире. Тире подлежащина тӀехьа юьллу. ДӀайоьшур ю вай интонаци лахахь ялийна предложенеш. Терк вайн махкахь уггар доккха а, шуьйра а хи. Сту беллачу жижиг, ворда йоьхча дечиг. Ӏилманан декъехь дуьйцучохь цӀерхӀоттаман сказуеми хӀоттам болуш оьрсийн маттахь а олу. Масала, мотт ойланан дегӀ ду. Язык есть тело мысли. Подлежащини, цӀерхӀоттаман сказуеми юкъахь иза боху дош цӀерметта дош хилахь, цунна хьалха хӀоттам хиларе хьаьжжина доцуш тире юьллу. Масала, дайн оьзда гӀиллакхаш лардар, иза вайн сийлахь декхар ду. Хьешехь гӀиллакх ца хилар, иза хӀусамда ца ларар ду. ХӀинца Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цхьа тӀедиллар кхочушдан хьовсур ду вай. Оьшуш сацаран хьаьркаш а хӀиттош, схьаязъе предложенеш. Церг деши, мотт бала. Метафора, кхечу маьӀнехь дош далош исбаьхьаллин сурт хӀотторан гӀирс. Шозза бархӀ 16. Дахар хийцар, иза ша хийцавалар ду. Зе делларг уггар тоьлла хьехархо. ТӀедиллар нийса кхочушдинехь, иштта хир ду. Вайна тахана евзира подлежащини, цӀерхӀоттаман сказуеми юкъахь хӀоттам болуш а, боцуш а, хӀоттам хиларе хьаьжжина доцуш тире йилларан бакъонаш. Девзира хӀоттамо ден гӀуллакхаш, тире йилларехь соцунгӀа, интонаци хилар а билгалдира. Цу тӀехь вайн урок ерзор ю. Шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла.